Özümizniñ örf-adetimizni saqlamağa istep, mına toylarımıznı da, dualarımıznı da qırımtatarca ötküzmege tırışamız. Mına bugün, Allağa şükür, endi köp olmasa da, köñülli barlar keldi. Repressiya olğan 81 yılını nişanlap, ölülerimizni añıp, tirilerimizge sağlıq-selâmetlik sorap, Allağa muracaat ettik. Она Kazas Lera Mehmet qızı, rodilась в Bağçasaraye. У них дом находился рядом прям ханским дворцом. Была депортирована вместе с бабушкой, с мамой своей и сестрами Халиде, Динора, Mustafa, Венера qızı bar edi. Проработала она, bunda kelgen soñ, медиком работала.